corona keso pen kachepajokji aphan kachesong apor ahut Bangladeshi atum Bharat nangkeluji aphan kabor-i. Hamren rongsopi along World Environment Day katalondun. Serlin Ronghangpi ningkan 12 pen keso kapangjilok. Karbi Anglong Live kelang rat don aphan neli ahin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Vosik niphai 4 arni International ahoi Malidor pen Cachar pu arong adung aron re pen Bharat adet nangkeluji aphan kabor-i ajok rat atum nepdun cheksi police arideng hodai damkoklo. Somendar adangpi along corona avur pen ajok kangkirklak ason thakthaksi Bharat adetpi along ta ingkirdun klaklo. Detpi kangkirklak avarsai keme cho-ensi kedamtang Vosik niphai 4 arni International ahoi Malidor pen Cachar pu arong adung bang phli aron re pen Bharat nangkelut Bangladeshi atum aphan rong arat atum thekdun longloksi nepdun cheklo. Rong arat kenepdun chek bang phli aron re pen kevang Bangladeshi atum Bharat lapen Bangladeshi ahoi international fencing adunghet Malidor aroi pensi Bharat nangkeluji aphan bor-ilo. Rong arat kenepdun chek bang phli aron re pen kevang Bangladeshi atum Bharat lapen Bangladeshi ahoi international fencing adunghet Malidor aroi pensi Bharat nangluji aphan bor-ilo. Alanglitum aphan rong arat atum thekdun long pen Bharat nangkelut aron pen kalima kalangma karju kapatertok kapadobom ahut thangnat kechoklem alo kavedet lapen monit kachepangthek angthek kavedet ajok police atum aphan birta palesi Gumra outpost along pidamkoklo. Bangso aphuthak rong arat lapen All India Karbi Students Union atum chelang rapetsi Border Security Force atum sai kacheklem kapangkre lapen ardi kipipe aphuthak sodak kapinrem padopon. Rong arat lapen AIKSU atum akemang lake prapjin pen international ahoi kapangthek asai klemsi kechokche atum aphan aron ateng pen adai enpon nangji pusi AIKSU akongchunbang Bikram Hanse pen pangdakpon. Hanse kapangdakponthu ateng ke alanglitum asong AIKSU pen chenglok AASU, NESO, NEFIP lapen thomkep inglong aso asong chelang rapet pen Citizenship Amendment Bill Parliament along dengpon longle pu kachesong pen non abangke labangso CAB mate CAB Bill pen ek kapamandet ajoksi international ahoi jasemet Bharat pen Bangladesh ahoi along lapuson aron re pen Bharat alo nangkelut angthek klangbomlo puta AIKSU kongchunbang Bikram Hanse pen pangdakponthu. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Labangso arni lake pirthe angkangpi along ning ingthir-et pen thengpi thengphrang aklim ke-e kesom arni lo. Sarlamthe kipu thengpi erong arnam eson, monit inut bidi eson pu asonsi bangphutin ta thengpi aklim ke-e pensi ning cheparongpon. Inut amonit akai along akejumnei seta thengpi erong anke eponvek nangji tangho don atum. Labangso alam neli nangli pen le kapahan chapon alam kali. Akesarsar a-ove atum pen ekethan alam. World Environment Day katalonpon lake pini penap lapuson apor kalilo. Labangso alam ilitum madu ta chini. Monit monor nangkechan angbong thengpi thengphrang nangkavebom asonsi ilitum thekponlong. Bonta thengpi thengphrang le jongsi ave pulote koson ilitum kereng-ikpo. Thengpi aklim ke-e labangso Vosik niphai 5 arni along pen pachetondunsi Hamren rongsopi along ta ingnam raikom asai kam Hamren Division pen kapatirpipon theklong. Jirsong School Hamren along niphai 5 arni lasonsi thengpi ke-e kesompon asai dengponpe aphrang rat kacheto social distancing aron kekroi pen World Environment Day aphuthak chingki chethanpon. Labangso amei along Assistant Deputy Commissioner Anil Das, Divisional Forest Officer Sanjeev Ingti, Longkam Teron, Range Officer Sona Terang, OSD pen chenglok ajir aroi Mukaka Terang atum penta chetongdun. Pining aningkan katalonpon World Environment Day labangso arni Hamren rongsopi along kodak koson adim along pensi thengpi aklim ke-e asai kapangchengpon ma labangso aphuthak DFO Imtiaz Sangho alamthe ilitum arjupon-ik sinang. Aningkanvang ta World Environment Day talonponbom. Thik lason thangthaksi penang ta thengpi ke-e program ni sum isi dengpon World Environment Day ahin, lasi pini dak Jirsong ME School along masi pangchengpon. Ilitum along ADC sir nangchetongdun, baki magistrate ba school along master atum aphan nangchetongdun. Nelitum penang ke along tin a-school ta Green Campaign Mission ateng pen thengpi arong eron pondun. Lasi along tin ta master atum ba student atum chelangsi epo. Seta penang abang ke la Covid situation apot student atum aphan ke aningkanvang ason la function ason ke hang pon un-edetlo, sitame la thengpi ke isi continuous process apot whole month ta sulipo lake. Ahok, forest asaikam pen lapuson thengpi thengphrang ke-e kesom asai klem chihung pon nangpo pura Vosik niphai 5 World Environment Day arni pen amatsi birta achatai along Ingti asangho than pachini ponlo. Mesen pen ke-e kesom pon athengpi kalana ponji aphan Hamren Jirsong School along inut lo thanbangpi pen pherangke atum athengno lamchak chipi pon. Pini ladak kiba central pen kevang ladak netum Jirsong kiba ME School along thengpi arong World Environment Day pu kapalon pen ladak thengpi arong nangke-e ke nelitum ning arongpiklo. Netum school along lason nangke-e thek apot lapen de netum ta laso thengpi arong kosonsi netum kiba kapathe kapadingji ma ke netum staff pen lapen osomar do-an pen sitame netum chelang ponpo. Nanglitum pen mathadam iktha. Thengpi thengphrang aphan ilitum kachinghon nangji lake ili somar atum aphan ko-an ma kanghon laso atenglo. Lapu aningkanvang ritjai kachopan ponbom angbong jongsi thengpi thengphrang achethe aphan kanghon kalana ave ili pute kosonlo. Labangso alam inut ilitum angjir alamthe pen arju-ik sinang. Pini nelitum ladak Jirsong English High School ladak mane kachetong do, DFO atum pensi mane nangkejapon, nelitum NGO atum ta nangchetongdun lapen teacher isum ta do. Pi apotsi celebrate nangkok ma lake, pini ke World Environment Day lo he. Seta itum Karbi Anglong abang ke non mat ke leadership lang. Seta lake kekom bong angthek si dolo. Tema kosonlo, rit katiki pen edang lok labang ke methang mane kosonlo puji. Chonangkok si tiki bom lo he, seta lahei abang ke ako mane ko-ansi kachingthur thek ke ma labang ke plantation ako kori. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kabor-i pen ajok Nomati constituency angkang Jonghar Terang arong along tovar kimi kaselam kecheng. Bangso ajok inghan lapen langbung langter atovar cheleng jokplotpo pusi rat aning karong chepaklang. Nomati constituency arlo Jonghar Terang arong along kedamtang ningkan ko-an pen lone tovar kaheno dak ajok lo kacharli a-osomar atum pen chenglok hithi kulat kedam lapen beha bepar choklem chodam atum sitame sai jokje inghan lapen langbung langter atovarsi cheleng nangbomlo. Bonta local MAC, KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kabor-i pen ajok Nomati constituency arlo rong rup atok ano ajo anta tovar pen chenglok kejun alang avarsai haihui ta lebomlo lapen rihing ame kelelepin arong sitame lelo. Lason thakthaksi Jonghar Terang arong along sitame KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kabor-i pen ajoksi ningkan ko-an pen lone kaheno langbung langter atovar kaselam pangcheng ponbomlo pusi Nomati constituency BJP Mondol Committee asongja Jyoti Timung ahin pen pherangke aphan nangpachinidun. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ington panik sinang. Protect your pigs from African swine fever. African swine fever is a viral disease of both domestic and wild pigs, which spreads quickly and kills most of the infected pigs. Humans are not affected by African swine fever. Sign and symptom: high fever, loss of appetite, depression, weakness, red, blotchy skin or skin lesions, vomiting, diarrhea, coughing or difficulty breathing, abortion, and sudden death. Prevention: no treatment and vaccine for African swine fever. Stop entry of visitors. Don't visit infected areas. Keep the pigs in enclosure. Separate the sick animals. Do not leave food in areas accessible to wild pigs. Dead animals should buried scientifically. Use bleaching powder about 10 to 15 gram or liter for regular cleaning. Use potash for foot bath and 0.01% solution, 1 gram or 10 liter for spray inside sty. Keep in constant touch with nearest veterinary doctor. For more information, contact District Animal Husbandry and Veterinary Office, Karbi Anglong, Diphu at 8790536892 or 7002803658. MS Phangcho Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Phangcho Stationery at Rongkhelan, Diphu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Diphu, Karbi Anglong, where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Dihin amo aphi puthot birta arjuthu-ik lonang. Diphu Judiciary Court Session Judge Abdul Hakim pen thengpi aklim ke-e jalinsi World Environment Day katalondun. Vosik niphai pho arni Somindar adangpi World Environment Day katalon along pachetongdunsi Diphu Judiciary Court along ta thengpi aklim ke-e kesom padodunsi talondun. Court asahem abaikang arlo Session Judge Abdul Hakim arideng pen thengpi aklim ke-e japonlinsi court along klembang do-an atum ta cherap chetodun pen thengpi aklim edunlo. Laso ahut alanglitum pangrumpet rong 300 sose kaprek kaprek athengpi aklim edunlo. Thengpi aklim ke-e asai kedeng ahut Session Judge Abdul Hakim kaningje ateng ke kaprek kaprek atovar pen botor bokan nangheno bomtanglo. Lasi ilitum thengpi thengphrang ke-e kesom lapen nampi namdur keraikomdun pensi lahai kevirang abotor bokan paplengdunthu nangpo. Anparta botor bokan le mesenlo pulote ilitum e-ok epran ta mesen pensi dothak longpo pusi ningje. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Koilamati Hovang Teron arong along kedo inut Serlin Ronghangpi pu abangpi kedamtang ningkan 12 pen keso kapangjilok ajok keso kachelang move KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Arnam ta anuttin aphansi akopai kipi prekjam. Komantu lone kesungji lapen komantu lone kereng meji lake anuttin ta chipu thekthe. Athe lahai ke Arnamsi etevarji. Lason thakthaksi Nilip constituency kaparlo Koilamati Hovang Teron arong along kedo Serlin Ronghangpi ta pirthe along kedo-an akesung keboi pen loksi chechak nanglo. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.